Escucha, hijo. Voy a decir esto mientras duermes. He entrado solo a tu cuarto. Hace unos minutos, mientras leía mi diario en la biblioteca, sentí una ola de remordimiento que me ahogaba. Culpable, vine a tu cama. Esto es lo que pensaba, hijo. Me enojé contigo. Te regañé cuando te vestías para ir a la escuela, porque apenas te mojaste la cara. Te regañé porque dejaste caer la toalla al suelo. Durante el desayuno te regañé también. Volcaste las cosas, tragaste la comida sin cuidado, pusiste los codos sobre la mesa, untaste demasiado el pan con mantequilla. Y cuando te ibas a la escuela, te volviste y me saludaste con la mano y me dijiste, chao papito. Yo te respondí, acomoda bien tu camisa. Al caer la tarde, todo empezó de nuevo. Al acercarme a casa te vi de rodillas jugando en la calle. Tenías mugre el pantalón y te humillaste tus amiguitos al hacerte entrar a la casa delante de mí. Las medias son caras, me cuesta comprártelas, a ti no. Pensar, hijo, que un padre diga eso. ¿Te acuerdas más tarde? Cuando yo leía en la biblioteca y te paraste en la puerta, con una mirada tímida, yo levanté la vista del periódico. Impaciente por la interrupción, vacilaste en la puerta y yo dije, ¿qué quieres ahora? Nada respondiste, pero te lanzaste en tempestuosa carrera y me echaste los brazos al cuello y me besaste. Y tus bracitos me apretaron con un cariño que Dios había hecho florecer en tu corazón. Y luego te fuiste a dormir con breves pasitos ruidosos. Bien, hijo. Fue poco después de eso que se me cayó el diario de las manos. Y entró en mí un terrible remordimiento. ¿Qué estaba haciendo de mí la costumbre? La costumbre de encontrar defectos, de reprender. Esta era mi recompensa a ti por ser un niño. No era que yo no te amara, era que esperaba demasiado de ti y te medía según la vara de mis años maduros. Y hay tanto de bueno y de bello y de recto en tu carácter. Ese corazoncito tuyo es tan grande como el sol que nace en el horizonte. Así lo demostraste con tu espontáneo impulso de correr a besarme esta noche. He llegado hasta tu camita en la oscuridad y me he arrodillado lleno de vergüenza. Es una pobre implicación. Sé que no entenderías estas cosas si te las dijera cuando estés despierto. Pero mañana seré un verdadero papito. Seré tu compañero y sufriré cuando sufras. Y reiré cuando rías. Me morderé la lengua cuando esté por pronunciar palabras impacientes. No haré más que decirme como si fuera un ritual. No es más que un niño pequeñito. Temo haberte imaginado hombre, pero al verte ahora, hijo, acurrucado, fatigado en tu camita, veo que eres un bebé todavía. He pedido demasiado. He pedido demasiado.